Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Куславккари Кунер ял тӑрӑхӗнче шкул ҫумӗнче ача сачӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫак проекта пурнӑҫлама патшалӑх 2 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкара йӗркеленӗренпе 55 ҫул ҫитнине халалласа театрсен эрни иртет. Тӗрлӗ спектакле тӳлевсӗрех курма пулать. Симӗс беретсем паттӑрсене асӑнса Ҫӗрпӳре ӑмӑртусем ирттерчӗҫ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче паян Чӑваш Республикин промышленноҫ политики пирки саккун проектне йышӑнчӗҫ. Документа федераци саккунне йышӑннӑ май йӗркеленӗ. Унта промышленноҫ политики ӑнлава ӑнлантарнӑ. Промышленноҫ аталанӑвӗн тӗп ҫул-йӗрне те палӑртнӑ. Вӑл шутра техникӑна ҫӗнетесси, импорта улӑштарасси, кадрсене хатӗрлесси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси. Ҫавӑн пекех саккун проектӗнче промышленноҫ политикине пурнӑҫа кӗртес ӗҫри влаҫ тата муниципалитет органӗсен вырӑнне палӑртнӑ. Ларура ҫавӑн пекех студентсене грантсем памалли йӗркене ҫирӗплетрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫамрӑк кадрсене хавхалантарас тӗллевпе вунӑ стипенди пама йышӑннӑ. Вӗсен диплом илсен професси паракан вӗрентӳ учрежденийӗнче вӗрентекен е мастер пулса виҫӗ ҫул ӗҫлемелле. Стипенди 10,000 тенкӗпе танлашать, ӑна ҫулталӑк парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Республикӑри шкулсемпе ача сачӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Михаил Игнатьев Куславккара пулнӑ май кунта ача сачӗ уҫрӗ. Республикӑра вӗренӳ учрежденисене модернизацилемелли программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Хӑш шкулта мачча витеҫҫӗ, теприсенче чӳречесене улӑштараҫҫӗ. Кӗҫех вӗренӳ тапхӑрӗ пуҫланать. Тӗмшер ялӗнчи пӗлӳ ҫуртӗнче юсав вӗҫленнӗ. Юсамалли, йӗркене кӗртмелли кунта сахал мар пулнӑ. Йывӑҫран тунӑ чӳрече хашакӗсем ҫӗрнӗ пулнӑ. Классенчи пысӑк ҫурӑксене пула шартлама сивӗре ачасем ӗнтӗркенӗ. Халӗ вара классенче ӑшӑ та хӑтлӑ пулӗ. Чӑваш кӗнекисене мӗнле юратаҫ? Ну, халь пур ҫӗртре ҫамрӑк, наверное. Ачасем ытларах ялта та вырӑсла сӑмахлаҫҫӗ. Но учительсем эпир пӗр кӑҫал ҫеҫ мар, кашни ҫулах вырӑсла та, чӑвашла та приходится урокра та ӑнлантарма, чӑвашла калан та вырӑсла калама лекет, потому что мӗншӗнсем пурте ӑнланмаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи юрататӑр пуль? Ну, юратмастпӑр. А? Чӑвашла тӑра сӑмахламалла? Столовӑйра тутлӑ техӗмлӗ апат пӗҫерме ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ. Ашшӗ-амӑшӗ вара шкул сӑн-сӑпачӗ тӗлӗнмелле лайӑх енне улшӑннине палӑртать. Ҫакӑн пек пӗчӗк ялта та Раҫҫей, республика шайӗнчи программӑсемпе пулӑшма май пулнишӗн чӑнах та сывӑ ача вӑл общество пуласлӑхӗ. Ҫавӑнпа та тавах Тӑван ҫӗршыв, республика ертӳҫисене тӗрӗс те пултаруллӑ ӗҫсемшӗн. Виҫӗ ҫул хушшинче пирӗн шкулта ҫаплах юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫул, 12-мӗш ҫулта эпир шкулӑн тӑррине ремонт турӑмӑр. 13-мӗш ҫулта столовой валли оборудование илтӗмӗр ӗнтӗ. Где-то 800 000 тенкӗлӗх пулчӗ вӑл пирӗн. А кӑҫалхи ку 1 180 000 пинлӗх шкул спортзалне ремонт турӑмӑр. Спортзалта ачасем волейбол, баскетбол выляҫҫӗ. Уроксем вӑхӑтӗнче ҫеҫ мар, каҫсерен те вӑхӑта усӑллӑ ирттерессе шанаҫҫӗ кунта. Пур чухне те 100% пулмасть пулсассӑн та, но 90, 95 процентне ҫӑрӑнататпӑр, темле йывӑр пулсассӑн та. Тав тӑвасшӑн ашшӗ-амӑшӗсене, мӗншӗн тесессӗн, ӑҫта тепӗр чухне пирӗн бюджетран укҫа ҫитмест, эсир хӑвӑр та пулӑшатӑр, тӗрлӗ тӗслӗ япаласемпе ӗҫлесе шкула, классене сӑрлама, хитре тумашкӑн. Шкула ачасем килсессӗн савӑнса, лайӑх вӗренсе, ӑслӑ-тӑнлӑ пулччӑр тесе пин пӗр тӗллев. Кунер ял тӑрӑхӗнче те пысӑк савӑнӑҫ. Кунта шкул ҫумӗнчи 25 вырӑнлӑ ача пахчи уҫӑлчӗ. Унччен шӑпӑрлансем садике ҫуркунлӑха кӑна юлма пултарнӑ. Халӗ вӗсем кунӗпех пӗлӳ ҫуртӗнче. Ӑна хута яма 2 миллион ытла укҫа тӑкакланӑ. Ача садӗнче пӗчӗкскерсене аталанма мӗн пур май туса панӑ. Техника тӗлӗшӗнчен ҫеҫ мар, мӗн пур ҫӗнӗлӗхе ӑша хывас кӑмӑллӑ ҫамрӑк специалистсем те ҫителӗклӗ. Вӗренсе тухнӑ Шупашкарта. Сразу ӗҫлеме килнӗ детский садике. Пирӗн, пирӗн садикре 25 ача. Мана ӗҫлеме питӗ килӗшет садикре. Мана садикре питӗ выляма килӗшет. Сӑвӑ. Юрӑсем калама. Юрлама. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Александр Петров. Аварисен шучӗ водительсене те, йӗрке хуралҫисене те сыхӑ пулма хистет. Ҫулсерен Раҫҫейре ҫул ҫинче 1500 ача пурнӑҫран уйрӑлать. Чӑваш Енре лару-тӑру лӑпкӑрах теҫҫӗ автоинспекторсем. Ҫапах та хӑш-пӗр районта аварисен шучӗ нумайланнӑ. Ытларах чухне транспорт водителӗсем ҫуран ҫӳрекенсене таптаҫҫӗ е автомобилистсем пӗр-пӗрне ҫул памасӑр ҫапӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулталӑкӗ пуҫланас умӗн автоинспекторсем ачасене ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ҫинчен каласа пама тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствипе пӗрле тӗрлӗ профилактика рейчӗсем, ӑсталӑх класӗсем, уроксем йӗркелеҫҫӗ. Шкул автобусӗсене те тӗрӗслеҫҫӗ, чылай чухне хӑвӑртлӑха кӑтартакан хатӗрсем ҫуккине палӑртнӑ. Ҫак ҫитменлӗхе авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пӗтерме хушнӑ. Наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ амфетамин хатӗрлекен лабораторие тупса палӑртнӑ. Шурӑ вилӗме сарас енӗпе Мускав Чӑваш Ен ҫыннисем аппаланнӑ, тара тытнӑ хваттерте психотроплӑ хутӑш кӑларнӑ вӗсем. Ҫӑмӑл майпа укҫаллӑ пулас шухӑшлӑ арҫынсем уйӑхра 2 килограмм ҫура яхӑн ҫак наркотике туса кӑларнӑ. Пин доза валли ҫителӗклӗ ку. Чӑваш Енри Калинин районӗн сучӗ преступниксен ушкӑнне 3 ҫултан пуҫласа 11 ҫул таран ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне вӗсен 100 000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Раҫҫей Юстици министерствин Чӑваш Енри управленийӗн коллективӗпе тӗл пулчӗ. Управлени ертӳҫи Дмитрий Сержантов ведомствӑн кӑҫалхи ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Чӑваш Республикин нормативлӑ право акчӗсене федераци регистрне кӗртме тата муниципаллӑ вӗрентӳ уставӗсене регистрацилеме управлени пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Кӑҫал 848 нормативлӑ право акчӗ экспертиза витӗр тухнӑ. 317 муниципаллӑ вӗренӳ уставне регистрациленӗ. Унсӑр пуҫне управлени коммерцилле мар организацисене регистрацилессипе ӗҫлет, вӗсен ӗҫ-хӗлне сӑнать. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев управлени ӗҫченӗсене нормативлӑ право докуменчӗсене паха хак панине палӑртрӗ. Сирӗнпе эпир саккун никӗсне лайӑхлататпӑр. Ӗҫре административлӑ майпа тухса тӑракан йывӑрлӑхсене ҫӗнтеретпӗр. Малашне те Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн тӑрӑшса ӗҫлетпӗр, терӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей Юстици министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫине Дмитрий Сержантова Чӑваш Республикин юстицин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Чӑвашкабель компанин президенчӗпе Владислав Ивановпа тӗл пулчӗ. Чӑвашкабель предприятире хӳтӗлев промышленноҫӗ тата тӗнче уҫлӑхӗн тытӑмӗ валли продукци кӑлараҫҫӗ. Автотракторсем валли ҫутатакан шнурсем те кунтах ӑсталаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех радиохумӗсем тата бортпроводисем валли хатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Электричествӑпа ӑшӑнакан строительство объекчӗсем валли кабельсем кӑларма пуҫланӑ. Ҫулсерен ҫӗнӗ технологисене хута яма тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫейри регионсен суту-илӳпе промышленноҫри вӑй-хӑвачӗ Пӗтӗм тӗнчери форум Сочире иртрӗ. Ӑна йӗркелекенсем Раҫҫейӗн общество палати, Пӗтӗм тӗнчери экологсен промышленноҫ ӗҫченӗсен предпринимательсен пӗрлешӗвӗ, Раҫҫейри ют ҫӗршывсен министерстви Сочи администрацийӗ. Форумра Чӑваш Ене ырӑ енчен палӑртнӑ. Михаил Игнатьева премипе чысланӑ. Телевиденире ӗҫлекенсенчен чылайӑшӗшӗн вӑл вӗрентекен. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн директорӗн ҫумӗ Маргарита Гартфельдер паян юбилей ячӗпе саламсем йышӑнать. Маргарита Гартфельдер республикӑри чи паллӑ журналистсенчен пӗри. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл хаҫатра, республика телевиденийӗнче ӗҫленӗ, Чебоксары ТВ-канала ертсе пынӑ. Чӑваш Ен наци телевиденине йӗркелесси ҫинчен йышӑну тусанах ҫак ӗҫе кӳлӗннӗ. Ӗҫтешӗсем ӑна тӳрӗ чунлӑ пулнишӗн, хӑй ӗҫне юратнишӗн тата коллектива пӗр йыша пухма пултарнишӗн хисеплеҫҫӗ. Маргарита Гартфельдер информаци политикин министрӗн Тав ҫырӑвне тата Чӑваш Республикин Тӗп суйлав комиссийӗн Хисеп паллине тивӗҫрӗ. Пирӗн коллектив тата журналистсен йышӗ ӑна юбилейпе саламланӑ май ӗҫре малашне те ӑнӑҫу сунать. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 6 миллион гектар ҫинчен тыр-пул вырнӑ, 11 миллион тонна тырӑ ҫапса кӗртнӗ. Республикӑра кӗрхи тыр-пула чылай ҫӗрте пуҫтарса кӗртнӗ, халӗ ҫурхисене выраҫҫӗ. Акма лайӑх йӗпеле, вырма лайӑх типӗле теҫҫӗ чӑвашра. Кӑҫалхи ҫу ҫӗр ӗҫченӗсем умне чылай йывӑрлӑх кӑларса тӑратрӗ. Вырмана тухсанах ҫине-ҫинех ҫумӑр ҫуса тӑчӗ. Республикӑра 170 пин ытла гектар ҫинчен тырӑ вырнӑ. Ку 61 процентпа танлашать. Пурӗ 355 пин тонна тырӑ пӳлмисене кӗнӗ. Паянхи кун уже нумай хуҫалӑхсем уже пӗтерсе пыраҫ хӑйсен вырма ӗҫӗсене. И кашни районта ун пек хуҫалӑхсем пур. И комбайнсам пушанна. Ҫавӑнпа та пурне те каласшӑн, ҫавӑн пек пушӑ комбайнсам пур пирӗн Вӑрнар районӗнче, Патӑрьел районӗнче тата ыттисенче. Ҫавӑнпа та кама кирлӗ ҫак комбайнсене илме пултараҫ, мӗн тесен ҫанталӑк кашни кун улшӑнать. Никам та пӗлмест, мӗнле ҫанталӑк малашне пулать пирӗн ҫак кӗске вӑхӑтра вырмаҫӑсене пӗтермелле. Етӗрне районӗнче 16 хуҫалӑхра 12 000 гектар ҫинче вырма пырать. Пӗтӗм лаптӑкран 60 процентне пуҫтарса кӗртнӗ. Кӗрхи тырра акма 4500 гектар хатӗрленӗ, 1500 гектарне акса ӗлкӗрнӗ. Чапаев ячӗллӗ лаша завочӗн уйӗсенче кӗрхи тырра пуҫтарса кӗртнӗ, халӗ ҫурхи тырра вырма пикеннӗ. Малта пыракан хуҫалӑхсем эпир паян конезавод уйӗнче, Родина сельхозпредприятийӗ, Выльский ҫавӑн пекех, Ленинский искрӗ ҫав хуҫалӑхсенче питӗ аван кӑтартаҫҫӗ. Хӑш-пӗр уйсенче хӗрӗхрен иртнӗ урожан ӗҫпеле хӗрӗхрен 40 центнер гектартан иртнисем те пур. Ҫак хуҫалӑхра кӑҫал тырӑ акмалли, вырмалли тата сухаласа ҫӳремелли ҫӗнӗ техника туяннӑ. Ӗҫлекенсен шучӗ ҫитменни ҫеҫ пӑшӑрхантарать. Ҫанталӑк меллӗ пулсан икӗ эрнере вырма ӗҫӗсене пӗтерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Чикӗ сыхлакансен куҫӗ кӑйкӑрӑнни пек ҫивӗч, хул-ҫурӑмӗ ҫирӗп пулмалла. Симӗс беретсем ҫартан таврӑнсан та ҫакӑн пирки манмаҫҫӗ. Ҫак кунсенче паттӑрла пуҫ хунӑ пограничниксене асӑнса Ҫӗрпӳре ӑмӑртусем иртрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пограничниксен юлташлӑхӗ ӳкернӗ сюжетра. Ҫӗршыв чиккине хӳтӗлекенсем хӑюллӑ та паттӑр ҫынсем, ҫар тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫлакансем. Хӑюсӑррисене, шанчӑксӑррисене, сутма пултараканнисене кунта илмеҫҫӗ. Чикӗре тӑракансем тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн, ҫӗршыври лӑпкӑлӑхшӑн хӑйсене шеллемесӗр пуҫне хунисем сахал мар. Афганистанран, Таджикистанран, Грузирен, Дагестанран, Чечняран тата ытти вӗри вырӑнсенчен 14 чӑваш каччи таврӑнайман. Паттӑрсене асӑнса ирттернӗ ӑмӑртӑва республикӑри районсемпе хуласенчен 50 ытла ҫын килнӗ. Хӗрӳ ҫапӑҫура пуҫ хунисене асӑнса ҫар ҫыннисем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Каярах волейбол тата пулӑ тытас енӗпе пысӑк ӑмӑрту иртрӗ. Тупӑшӑва пурте хастар хутшӑнчӗҫ. Спорт вӑййинче Шупашкар хули, Ҫӗрпӳпе Комсомольски районӗсенчи пограничниксен юлташлӑхӗн уйрӑмӗсем палӑрчӗҫ. Чи тивӗҫлисене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Пӗр енчен ҫак пограничниксене мантармасть вӗсем ҫар ҫыннисем пулнине, тепӗр енчен вӗсене тытса тӑма пултарать, хӑйсене любой вӑхӑтран те кирлӗ пулсан ҫӗршыва сыхлама кайма та. Ҫав шутлатӑп, ҫакӑн пек мероприятисем вӗсем пирӗн ҫармӑксемшӗн, кам маларах та служить тунисемшӗн питӗ лайӑх япала тесе шутлатӑп. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Иван Макеев. Театр пуриншӗн те уҫӑ. Ҫакӑн пек ятпа Ҫӗнӗ Шупашкарта хула кунӗ умӗн акци иртет. Эрне тӑршшӗпех чӑваш артисчӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Театра юратакансен ачалӑх тӗнчине лекме май пур. Химиксен культура керменӗнчи театр эрни «Светофор» шоупа уҫӑлчӗ. Ӑна ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑхпа ҫул правилисене аса илтерес тӗллевпе лартнӑ. Илӗртӳллӗ юрӑ-ташӑпа савӑнтараҫҫӗ, вӑйӑ мелӗпе тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлаттараҫҫӗ, пӗчӗкскерсене усӑллӑ канашсем параҫҫӗ. Ку спектакль ачасене килӗшмелле тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен кунта юрӑ-ташӑсем питӗ нумай. Ку спектакль мюзикл пек ӗнтӗ пирӗн. Мӗншӗн тесен ачасене мӗне те пулсан вӗрентме юрӑ-ташӑ витӗр лайӑхрах питӗ. Вӗсене тӑнласа питӗ вӑрҫса вӗрентсен ачасем астуса юлмаҫҫӗ. А капла юрӑ-ташӑпа кулӑш урлӑ вӗрентсен вӗсем яланах питӗ аван астуса юлаҫҫӗ. Спектакльсене пӗчӗккисене те, аслисене те тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Тӗплӗнрех хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Алексей Табинов, Игорь Зверев. Чӗре, пурнӑҫ палли, ҫак паллӑпах юратнине пӗлтереҫҫӗ. Чӑваш Ен дизайнерӗсемпе реклама ӗҫченӗсем ҫак паллӑпа усӑ курса малашне республика логотипне хатӗрлесшӗн. Юман ҫулҫи, хӑмла турачӗ – вӗсем пурте чӑваш тӗнчине сӑнарлаҫҫӗ. Анчах чи паллӑ эреш – чӗре. Чӑваш тӗррисенче те ҫак паллӑна курма пулать. Республика ялавӗ, гербӗ ҫинче те. Чӑваш Ен логотипне хатӗрленӗ чухне кунта тӗрлӗ халӑх ҫыннисем пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑннине сӑнарлакан паллӑ тупмалла. Шӑпах чӗре ӳкерни пурне те тивӗҫтерме пултарасса шаннӑ проект пуҫаруҫисем. Чӗрене турилкке ҫине сӗрме те, хапха ҫине ӳкерме те пулать. Писевпе куҫҫӗскене эрешлеме те май пур. Баннерсем, кӳлепесем ҫинче те ҫак паллӑна ӳкерме ҫӑмӑл теҫҫӗ дизайнерсем. Ҫак шухӑша ырласа ҫынсем тӗрлӗ сӑнӳкерчӗксем, видеоматериалсем ярса пама пуҫланӑ. Ҫак проекта пуҫаракансем патне 30-40 ӗҫ ярса панӑ ӗнтӗ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.